Tes tes tes. Hai, selamat petang. Hari ini saya Krisya Sandra dengan kawan-kawan saya ada 5 orang. Kami ada 5 orang. Kami dari grup apa? Dari grup 2. Kami mau buat podcast tentang apa? Tentang peranan NGO dalam aspek sosial, keagamaan dan keselamatan yang ada di Malaysia. Sebelum itu saya mau perkenalkan kawan-kawan saya. Di sini ada siapa? Saya Syafinas. Saya Beatrice. Saya Tresna. Saya Aprisha. Sebelum kita mula podcast kita, saya mau tanya lah dengan kamu semua. Kamu paham kah apa tuh NGO? Paham. Oh, paham. Saya mau tanya lah, apa yang kamu paham tentang NGO? NGO ini kalau dari kefahaman saya organisasi yang beroperasi secara bebas. Dia tidak dikawal oleh kerajaan lah. Bukan itu saja, NGO ini adalah tujuan sosial dan kemanusiaan yang boleh sorry yang sering dikawal oleh NGO sendiri. Kalau menurut kamu dua, gimana? Bagi pendapat saya juga pula NGO ni adalah dia lebih kepada swasta dan tidak berkaitan dengan mana-mana kerajaan, pihak kerajaan. Arvisha? Lanjutkan. Mengikut kepahaman saya, NGO ni dia juga dapat membantu mengurangkan beban kerjaan, dan membantu rakyat yang kesusahan. Begitulah, itu saja dari saya. Oke. Lepas itu kita akan masuk ke inti kita punya pembicaraan hari ini lah. Dari aspek sosial yang kita tahu kan, NGO ini kan menolong kerajaan kan. Nah, lepas itu tuh ada dari 3 aspek yang saya bagi tahu tadi, ada sosial, keagamaan dan keselamatan tuh NGO tolong lah dari kerajaan nih. Lepas itu dari aspek sosial dia ada beberapa yang NGO tolong, yaitu antara badan NGO yang menolong dalam sosial yaitu Yayasan Sejahtera. Yayasan Sejahtera ini badan NGO lah yang ditubuhkan pada 4 September 2009. Antara kamu 5 nih tahu kah apa tuh badan sejahtera tolong dekat sosial nih? Ada yang tahu? Tresna? Bagi pendapat saya, pihak Yayasan Sejahtera ni adalah diorang mengadakan program pembasmian kemiskinan dalam kalangan dalam bentuk kewangan. Tenang. Kemudahan, peralatan, motivasi dan bimbingan serta latihan pembangunan pada pihak yang memerlukan lah. Selain itu, I think banyak lah dari aspek sosial yang NGO buat. Afisha tahu? Ada lagi kah yang Afrisha tahu tentang Sosial. NGO ini menolong dalam sosial untuk menyatukan kelompok masyarakat macam tu. Apa pendapat Afisha? Apa tadi soalannya? Ayo yo. Jangan lupa. Afrisha ada tahu kah Yayasan Sejahtera ni yang badan NGO, apa yang dia tolong untuk menyatukan pelbagai kelompok masyarakat ni supaya dorang bersatu macam tu. Program apa lagi yang dorang buat dari aspek sosial? Contohnya dari bencana alam itu, mereka akan membantu orang-orang yang berkaitan seperti yang dalam kesusahan kebanjiran, memberi pertolongan seperti memberi makanan,
sedekah, pakaian, dan juga tempat tinggal lah yang selamat. Itu saja dari saya. Macam yang kita nampak nih, NGO nih banyak lah peranan dia sebenarnya, bukan dari sosial aja kan. Dengan bantuan yang macam Afrisha cakap tadi itu kan, dengan bantuan pakaian, makanan, dengan semua bantuan tuh golongan orang-orang yang kesusahan tuh dapat diringankan beban dia, diringankan tanggungan kehidupan dia. Nah, jadi NGO ini dapat menyatukan masyarakat sebab berlaku adil dengan, bukanlah adil, macam dorang nih berlaku sama rata dengan dekat orang-orang yang kesusahan macam tuh. Nah, tadi kan kita cakap pasal aspek sosial kan. Sekarang kita akan cakap pula tentang keagamaan. Siapa nama kau? Lupa. Oh, Syafinas. Sebab muka dia macam ustazah, kita tanyalah dia pasal keagamaan nih kan. Nah, apa yang kau tahu tentang NGO nih, tolong menyatukan berbagai kelompok di Malaysia nih dari aspek keagamaan. NGO ni dari keagamaan lah. Dorang menjalankan dakwah Islamiah dengan cara yang progresif kepada seluruh masyarakat. Contohnya, dorang gunakan media sosial macam YouTube, TikTok yang boleh live lah. Dorang buat ceramah online, podcast, pasal cara untuk kasih menyatu padukan lah masyarakat. Ada contoh yang buat podcast online atau ceramah online macam Ustaz Azhar Idrus tu. Dia selalu buat podcast ataupun ceramah online. Itu sajalah yang saya faham. Daripada Syafinas tadi, dia sebut pasal podcast yang dijalankan oleh ustadz-ustadz dekat sosial media macam tu kan. Kita tanya dekat Afrisha pula, mungkin dia tahu juga. Kalau dia tak tahu, tidak bercanda. Kan Afrisha? Bagaimana mau lanjutnya? Dari segi keagamaan juga, pihak NGO juga mengadakan program seperti memberi bantuan pemulihan kepada masyarakat dan memberi bantuan kepada masjid ataupun surau. Itu saja yang dari saya. Maksud Afrisha tuh pihak NGO nih bagi bantuan dekat masjid, surau untuk perbaiki Dari segi memperbaiki itu masjid kah, atau ada kekurangan masjid, kekurangan masjid. Contohnya seperti sejadah, Al-Quran. Dia boleh menyumbangkan lah bagi masyarakat. Betul. Dia inilah macam bagi bantuan dekat masjid tuh, barang-barang yang belum cukup macam tuh, sejadah, mungkin mikrofon untuk untuk buat ceramah macam tuh. Oke. Nah, itu dia tadi dari segi sosial dan keagamaan kan? Nah, lepas itu mungkin ada lagi dari aspek yang lain yang belum kita sebut tadi. Ada? Ada satu lagi. Aspek apa? Aspek keselamatan. Keselamatan. Nah, NGO ini selain daripada dia menolong untuk menyatu padukan rakyat dari sosial dan keagamaan, dia juga menyatu padukan masyarakat yang berbilang kaum nih dari aspek keselamatan lah, contoh. Ada siapa-siapa yang tahu kah? Apa NGO tolong untuk kita?
Beatrice tahu? Oh tahu. Kita Okay. Dari aspek keselamatan ni, NGO diorang dapat memberi perlindungan kepada orang kurang upaya untuk untuk memberikan diorang tempat yang selesa. Dan orang kurang upaya ni juga boleh dilindungi lah dari aspek NGO ni supaya dapat dikembangkan lagi. mungkin maksud Beatrice tuh orang yang kurang upaya nih NGO berikan diorang contoh-contoh berikan diorang kemudahan macam tu lah. Kemudahan macam kursi roda, tongkat macam tu diorang NGO ni memang banyak lah menolong orang-orang kurang upaya macam tu. Lepas tu kalau perlindungan macam tu, ada perlindungan dari NGO yang kurang tahu kah? Dari segi rumah, Pemulihan mungkin. pemulihan. Kalau yang saya tahu lah, NGO ni pun ada juga memberikan macam perlindungan kepada wanita, anak-anak macam. Ya kan kita tahu ada Akta Perlindungan Wanita tu kan. Kenapa perempuan wanita macam tu diberikan perlindungan macam tu? Sebab yang kita tahu ni kan perempuan ni lagi lemah dari lelaki. Mengaku bukanlah kan, lelaki ni macam dia punya tenaga lagi besar lah dari perempuan. Diorang dapat buat benda-benda berat gitu. Selain daripada memberikan jagaan, perlindungan dan pemulihan, ada lagi kah yang NGO lakukan dari aspek keselamatan ni untuk menolong kita masyarakat macam ni? Bukan excited. Okay. Pada pendapat saya, selain daripada memberi rumah, pakaian atau rawatan tu kepada pihak yang memerlukan, pihak NGO juga melakukan memberi latihan pengurusan diri kepada anak yatim, kan diorang tak ada ibu bapa. So pihak NGO ni tolong mendidik mereka supaya mereka dapat melakukan aktiviti harian mereka tu sendiri. Lebih kepada berdikari lah, supaya diorang dapat berdikari, mandiri, tak memerlukan pertolongan. Macam gitu. Macam menolong dorang lah. Ajar dorang cara tu, cara untuk mengurus diri lah. Kerana diorang tak ada ibu bapa kan, so pihak NGO lah yang menjadi ibu bapa kepada mereka. Jangan bersedih. Jangan sedih. Saya rasa ada banyak lagi kok aspek-aspek lain yang NGO tolong nih kan. Bukan sekedar dari aspek-aspek yang kita cakap tadi itu kan. Apa lagi ya? Dari pendidikan pun mungkin ni pihak NGO boleh tolong macam memberikan memberikan alat-alat tulis macam tu, memberikan meja mungkin, ataupun memberikan sumbangan berupa wang untuk modified diorang punya, bukan modified lah, upgrade sekolah diorang kalau ada masalah. Macam tu lah. Sebelum kita mengakhiri podcast kita nih kan, saya macam ada mau tanya lah. Apa kamu punya pandangan tentang NGO nih? Sebab kan macam banyak orang yang kurang percaya tentang NGO nih kan, macam diorang nih swasta, mungkin diorang buat nih untuk naikkan diorang punya organisasi macam tu. Apa pandangan kamu tentang NGO nih? Boleh dari segi baik, buruk, boleh juga. Kalau saya lah, bagi saya swasta ni okey jugalah untuk masyarakat, dia membantu juga. Mungkin yang orang nampak dorang ni macam jahat gitu, mungkin tu dorang ada yang dorang dah puas hati kah, saya dah tahu lah. Kalau itu bagi saya okey lah NGO. Kalau kau?
Okay, kalau swasta pula. Kalau swasta ni kan, diorang nampak pandang rendah lah dekat swasta ni. Sebab yelah orang kaya je kan, macam tu. Tapi swasta ni pun macam yang Sapina cakap, boleh membantu masyarakat. Kalau ni pandangan kau? Pada pandangan saya, pihak swasta ni macam tidak kurang baik lah dengan kerajaan, sebab pihak swasta ni kalau dorang pertolongan tu kan kadang dorang tak minta dari segi uang, dorang macam membantu dengan secara ikhlas. Bukanlah mengatakan yang pihak kerajaan ni meminta bantuan macam tu, tidak. Tapi pihak swasta ni macam dia lebih pada random, dia tolong orang yang memerlukan. Cepat lah. Cepat macam tu. Aprisha? NGO ni. NGO juga pada pandangan saya, pada pandangan saya, jap langkah jap jelas bah. Semua kawan. Pada pandangan saya, NGO ini juga penting kepada masyarakat karena dia membantu apabila ada masyarakat memerlukan, dia akan bantulah bagi macam tu. Kerajaan pun kerajaan tak membantu cuma NGO juga membantu untuk mengurangkan beban lah kerajaan. Oh, jadi Gitu. dia tolong kerajaan lah. Ya, jadi rakyat bantu rakyat. Kita begitu lah. Macam itulah pihak NGO dan pihak kerajaan ni memang banyak membantulah dekat masyarakat lah untuk menyatu padukan semua masyarakat kan. Tuh record pakai handphone kau. Habis sudah teruskan ya. Mungkin kita semua ni pun tahulah kan yang NGO ni banyak membantu dekat masyarakat semua, dekat macam aspek-aspek yang kita cakap semua tadi tu. Saya rasa sampai situ saja. Sebab kami kan saya rasa pun masa ni cukup sudah. Kami mau balik juga, dah azan, ada yang nak diorang dua ni nak solat lagi macam tu. Sekian dari kami kumpulan 2. Bye bye. Sebut tempat perlindungan tuh. Tempat perlindungan Ya. di rumah.